Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün alt koridorda Sivir oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle takımları incelemeden önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. 2-3 gündür video gelmiyordu. Normalde her gün video gelecek demiştim. Video gelmemesinin sebebi de arkadaşlar, köydeydim. Yani bildiğiniz gibi şimdi bayram geliyor. Az kaldı, böyle köyde hazırlıklar, bir şeyler falan, temizlik olsun falan filan. Köydeydik. Bu arada şu kırmızı bir şey kazandım abi. Şu sivirin üstünde şu görüyorsunuz. Bu şeymiş, böyle takımla iyi konuşma sağlayan falan, böyle yani kazanmayı sağlayan değil de, yani kazanmayı sağlayan değil. Şey, yani böyle takımla muhabbet kuran, yani takımla bir sohbet falan yapanlara veriyormuş. Şimdi hak ettim mi diye sorarsanız abi, yani şimdi elimden geldiğince böyle oyunlarda kimseye bir hakaret etmin. Yani çoğunlukla da şöyle yaptım ben. Yani gel ejder falan olsun, bir şeyler yani konuşarak hani anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Şöyle Doran kılıcı başlayacağız. Şöyle bir dakika, hemen şunu bir yapayım ben. Bir saniye. Bizim şu şekilde bir oyun şeyi var. Herkese başarılar dilerim. Şimdi rakibin üst koridoru Darius ve Darius bayağı OP bir hero şu anda. Yani güçlü bir şampiyon. Ee, Bizim üst koridor Tyran Nemir. Bu da yani kasarsa gerçekten güzel oluyor. Ormandan Master şimdi biraz sıkıntı olabilir. O dur. Adamlar gelmiş. Tutsa iyiydi. Güzel. Onu yememem iyi oldu. Şifa basması ölü. Güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok iyiydi. İlk skoru aldık bu arada. Bayağı iyi oldu benim için. Bram, gerçekten video izliyorsan tebrik ediyorum seni. Hiç canın gitmedi zaten. Şifası yok. Vayne. Bunu da alır mıyız lan? Şurayı ben bir totemleyeyim. Teşekkürler. Bram. Bram'ı tebrik ederim. Bram gerçekten iyi oynadı. Hakkını vermek gerekiyor. Vayne biraz sıkıntılı oynuyor açıkçası. Devam. Yani üst koridordan biraz korkuyorum. Bir de orta koridorda. Katarina var çünkü. Katarina kasarsa bayağı sıkıntı. Bayağı milyon kaçırdım. Bayağı milyon kaçırdım. Neredeyse gene ölüyordu. Sivir güçlü. Sivir gerçekten güçlü bir hero. Ama Master ikinci seviye oldu ve bizim ormancı Fiddle yeni geldi şu anda. İnternete gitti sanırım. Güzel. O Q'nunla vurması güzel oldu. Canı bitti sayılır. Bizim canlar full. Evet, Master skor aldı. Sevmediğim şey. Ah be. Abi ya. Ölecek yalnız. Q yoktu. Q olsa ölüydü. Güzel, ben 3 oldum.
Bro. Abi ne yaptın? Benim burada değil ki. Yalnız ölürsün abi sen. Benim canım gitmedi. Bana uyar. Eğer aynı takasa bir daha girerse ben rahat keserim yani. Şu an manam yok. Fiddle fiddle fiddle. Mana yok. Manam olsa keseriz ikisinde. Oha dur. 3 kişiler. 3 kişiler biraz dikkat. Kule altı bayağı milyon kaçtı. Bir saniye kata şurada. Amma ve lakinus. Burada daha sıkıntılı bir durum. Çık abi oradan. Manam yok ya. Ama oha! Oha ya. Kritik vurdu. Kritik vurdu, çok vurdu hem de. Şunu satıp Amerika kılıcını bitireceğim. On altın. Amerika kılıcını aldık. Yoldayım. Yetişebilirsem şunu keseriz. Yalnız oh ya, Syndra bir vuruş yapsa onda kalıyormuş skor. Döndü galiba. Ne tarafa gittik ya? Şu an durum benim için fena değil. Fena gitmiyor. Güzel. Taylan Demir skor aldı. İyi. Güzel güzel. Darius kasmasın da. Sanırım Katarina da fazla kasamayacak derken Darius skor aldı. Güzel. İyi dürttük. Yani riskli takaslar yapıyorlar diyebiliriz. Güzel, ikisinin de vurması iyi oldu. Kata burada. Yani manam yok. Manam yok. Milyonlara biraz fazla mana harcadım. Farkındayım bunun. Ah be. Abi yalnız bize yardım gerekiyor. Ah be, vurursa ölüydü. Ah ya.
Güzel güzel güzel. Devam devam devam. Bir skor çıkardık. O 2. 3 gelir mi? 3 gelir mi? Manam yok ya. Kule altı girmek için dur. Çok güzel ya. Çok başarılı. Güzel güzel. 3 skor aldık abi. Yani bundan iyisi Şam'da kaçtı derler ya. Aynı o hesap. Keseriz abi, gel. Gel. Benim için fark etmez yani. Bununla kesersek Şam'da kaçtı oluyor. Gerçekten. Ebedi kat altın 2200. Dur bakalım. O dur. Manam yok ya. Manam yoktu. Neyse ya, yani her zaman manam yoktu diyoruz. Biraz sıkıntı. O yüzden mana potu alacağım. Dikkat dikkat. Kesersiniz abi. Fiddle keser. Yetişebilsem orada güzel şeyler olabilir. Güzel olabilir. Bırakmayın. Braum ölme. Lütfen lütfen. Braum lütfen ölme. Yetiştim abi, yetiştim, dur. Ulti atsam. Yardım. Bizimkiler bayağı geride. Tutamayalım da. Adamlar şurada galiba. Dediğim gibi. Aynen öyle. Leşledim abi. Bildiğin leşledik. Bir de sıçra attım. Yani sıçra atmayıp ölsem kendine bir şey demeyeceğim ama sıçra atmam bayağı kötü. Syndra bayağı iyi oynuyor şu anda. Durumu da iyi. Onu da kesin. Tamam, o da öldü. O da öldü abi. Öl Ölmedi mi? Kaçtı mı lan? Abi ya. Yani onu da kesseydiler bayağı mükemmel olacaktı. Yoldayım yoldayım, dur. Dur dur. Neyse dur, kaçtı bile. Oha, hasara bak. Tanklasa yok. Yemedi. Hmm. Ejder olabilir abi. Odur. Şunu keselim. Ya. Alalım abi ejderi. Ejder alalım, ejder. Ebedi de bitti bu arada. Ebedinin bitmesi güzel oldu. Ama Darius abi biraz sıkıntı verebilir. Saldırmadık değil mi? Güzel. Hah, iyi bari. Bir skorda bir skordur. Adamlar şurada bir yerde.
Orada benim ultim bayağı iş yaptı. Buradan ölmeden çıkar mıyım? Diyecektim ki çıkamadık. Oo, 2'de 2 yaptı Master. Biz de 2'de 2 yaptık. Ama ve lakinus biraz sıkıntı. Bana nazaran biraz sıkıntı şu an. Arka bitireceğim. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Böyle arada Oyun Bros'un yani Tolga abinin, Togiciğimizin bizim laflarını kullanıyor olabilirim. Bunun nedeni de arkadaşlar ben onun videolarını çok izliyorum. Yani her gün her attığı videoyu izliyorum abi. Hani eğer kendisi rahatsız oluyorsa kusura bakmasın. Eğer yani rahatsız oluyorsa da söyleyebilir. Kullanmam. Ama yani öyle özentilik yapma falan demeyin. Çünkü hani ağzıma alışmış abi artık. Yani öyle bir şey. Ne diyelim. Bu arada buradan da ona selamlar olsun. Sevdiğim bir kişidir. Severim. Tolga abiyi severim. Güzel. Şu kuleyi alır mıyız? Dur bakayım. Kule bir anda bana asıldı abi. Güzel. Alırız abi. İkisini de alırız var ya. İşte dur, Darius biraz sıkıntı. Kaç abi kaç. Çık oradan. Burada bana skor var. Ya. Şifa basacaktım aslında ama. Neyse dur ya. Skor aldık. Şimdi bir daha asit gelir. Geldi mi? Gelmedi galiba. Olsun olsun dur. 3'e 1 değişim. Bu iyi. Şöyle mana potu. Bayağı mana harcıyoruz. Bu biraz sıkıntı olabilir. Mavi varsa alırım medal. Ya neden bütün skorlar master'a gidiyor? Neden? Aslında yetişebilirsem. Ben denerim yani. Dur. Abi. Yetiş abi yetiş. Tamam abi çık ya, deneme. Şu an bizim takım iyi gidiyor. Şu an durumumuz iyi ama şu an Syndra bize gerekiyor. Syndra gel abi buraya. Güzel, yani bir Q'da adamın can bitiyor abi neredeyse. Yani dönüp deneyebiliriz bence. Kulemiz var. Güzel. Kulemiz de var. Temiz. Syndra geldi. Tamam. Tamamdır. Oha. Olsun olsun dur. Güzel. Gene güzel bir takas. Gene güzel bir takas.
Ben Katarina'nın ultisinin mağduru oldum. Ama ve lakinus olsun, güzel. Şu an 5-6-10 oynuyorum abi. Dur bakalım. Şu an durum iyi bence. Karşıda biraz master güçlü. Darius da tanklaşmaya başladı baya. Yani oyunu ne kadar erken bitirirsek o kadar iyi şu anda. Çünkü rakip biraz kasmaya başladı. Ama onun da 5 skor var. Dur bakalım. Ama yani takım oyunlarında şu an biz bayağı iyiyiz şu an. Yani Ejder'i de alalım aynen. Her takım oyununu kazandık neredeyse. Dur. Dikkat yalnız. Keselim şunları da. Trenin adı aşk. Dön vur şuna. Şuna dön. Güzel. Çok güzel. Şunu keserdik ya. Dur bakayım. Şuna bir oyun deneyeceğim. Ah be. Vursa ölüydü. Vursa ölüydü. Odur yoldayım. Ulan ikisi de ölmesin. İkiniz de ölmeyin. Buram ölme. Buram ölme. Lütfen lütfen. Heh, can daha full. Ultim var. Eğer kaçmaya çalışırlarsa direkt oha. Dünyanın hasarını yedim lan. Güzel güzel. Ben ultiyi basarım. Ben buradan sıkayım. Ah be. Ya. Yani o kadar çalı varken neden bu çalıya gidiyorum? Bir anlam veremedim. Bram skor aldı. Şimdi statik de bitti abi. Sur verilir. Evet arkadaşlar, güzel bir oyundu. Biraz erken biten bir maç oldu. 21 dakika sürdü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.